One, two, three, four, action, go. Ndai gaw shayi kawan rai nga. Ya, shayi kawan gaw shawng daw gaw, shata maram na ang she sa gaw rai nga. Rai timung, ya prat gaw, poi aten ni nau na, i aten ni manu dan ai re majaw, kalang ta shangut ai ga rai nga. Ya prat gaw, shayi kawan mung kalang ta galaw kau sai. Htungrang poi ngut ai hte kalang ta rai sai. Shayi kawan ngu dama maga na. Ya, numsha yan la, numsha yan hpe, hkungran ai num nnan la nnan yan hpe, sa shaman ai rai nga. Num nnan hpe, bai sharin shaga let, sa shaman kau da, sa. Ndai gaw, kadai mahtang sa? Mayu ni maga de le. Mayu ni, abo ndai shan la hpe le. Num nnan yan la nnan hpe, shan la hpang. Mayu ni hku na, sa shaman kau da na. Dai hpe, shayi, mi kanu kawa ni rai nga, kanu kawa ni hku na shangun dat ai rai nga. Jang gaw, numsha jan hpe, sa kawan ai. Moi gaw, shata mara na jang she sa, rai tim ya gaw, kalang ta dai shani shangut sai. Kanau na mying gaw? Lahpai Zau Mai. Lahpai Zau Mai. Bai dawn dai shayi kawan i, dai hpe bai tsun ya rit ngu. Anhte a nja shayi sha nang, ndai tau ma nta shadap htingnu ren, hkundap dapgam gren ai gaw, dai ni anhte ningnu ningwa ni ngang shalun lup dang shadun sai. Dai ni kaw nna gaw, hpunsi jing ai hpun nu dai, wa sha ring ai wa hku rai, mayat maya nna shayi shingwoi kaye, shadang n-gang mung hpye mat wa nu ga law. Anhte ningnu ningwa marit yang, ninggu ningmoi ni hpe yu, ninghpu ningnau ni hpe marit yang, ninggu ningning ni hpe yu u. Dai ni kaw nna gaw, ndai nta a magam bungli gaw, na a magam bungli rai sai. Ndai nta a jinghku jingyu yawng mung, na a jinghku jingyu rai sai. Hpa myit n kaji ai sha dinghku nnan hpe gaw sharawt wa nu ga law. Rai hkrak sai.